Ол курдук 1998 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар аан бастакынан оскуола производство үрдүк үөрэх диэн бачыым көтөҕүллэн республикаҕа киэҥник тарҕаммыта. Ол бастакы таккар кылаас салайааччыта аты биһи бары билэр ытыктыыр сүгүрүйэр киһибит Михаил Андреевич Алексеев отон народный учуутал этэ кини оччолорго далыырга үлэлиирэ. 1975 сыллаахха Балаҕаннаах нэһилиэгэр Дьулуур тутар этэрээккэ республика араас муннуктарыттан Уоню сидэр ыччат хомсомол путевкатын тутан фермаҕа үлэлэрин саҕалаабыттара. Күһүр айан этэ, хараҥа баай этэ. Онно кэлэммит биир дьиэҕэ түспүппүт. Элбэх буолан онно кып-кыһыл борщ мин буһарбыттар этэ балаҕаннаахтар эмээхситэ онно манна дьүөбай туохпут лэппиэскэ астаабыта үчүгэй пылааска түспүппүт онон уһун күнү баһайанааппытын олох сылаабыт гин таххан хаалбыта. Дьаһасыҥытыгар ол туохха хотоҥо илдьэн сүрбэбиэс туттаран кээстилэр. Пламмытын да бүүллэрэн биэрдэхтэринэ ол крылоттан крылога сүүрэкэлээн миэхэ 400 граммны бэрис пламмар тиийбэт. Аныска мин эйиэхэ бэссиэмигин диэн пламмытын толороору чоннук. Баара суоҕа 17-18 эрэ саастаах үгүстэрин ах сүөһүнү саҥа көрөр оҕолор улахан дьон үлэлииллэрин көрөн кинилэри холобур оҥостон күүстэрэ баарынан кыһаллаллара. Ол курдук Амма баҕатыттан кэлбит Александр Селясинова Сыл иһигэр 2000 тонна үүккэ былаанын толорон бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьара. Хаһан да инник гына маннык гыныан иин диэн мөҕө тэһдьуоттар атак ол бэйэлэрин үлэҕэ сыһыаннарынан бэйэлэрин хайтара итинник хайтар бу кинилэр эрэ курдук үлэлиэхтээх курдук саныыр этибит. Хамнаспыта ылбыт да бары да маҕаһыҥҥа оҕолор боллахпыт ол иһин куруук да шоколад, хампыат ыла, кушонка үүт Ону ыламмыт дьэ онтугабытынан уоса бүтэр аҕалан да аһаан бырааһынньык курдук буолааччы. Оҕолор биир сыл иһигэр балаҕаннааҕы ис-истэриттэн сөбүлээн, манна ыал буолан, уонус оҕоттон сэттэтэ билигин Үөһээ Бүлүүнү иккис дойду оҥостон олороллор. Онтон тутуу тэрээтигэр үлэлээбит биир сыллара кинилэри тулуурга, дьулуурга үөрэппитэ диэн олохторугар суолталаах кэминэн ааҕаллар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.